Gadewch ni weddio. Diolch yn y ti o ddew am y fraint unwaith eto ac dod ger dyfron ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal, terdyn plith, tywall dy ysbryd arno, mi'n i gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni ddechrau gwasanaeth trwy ganu Carol Rhif 31. Wel, ein gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilog gorau swydd. Carol Rhif 31, gwni sefyll i'w chanu. Am y geiriau ni newydd i chanu ac yn ystyried y Nadolig yn agosau. Os oes na oedfawn yn mynd i fod ar draws y wlad, heno ma neu bore fori, byddwch chi'n ystyried yr geiriau'r bennill olaf. Faint bydde yn meddwl am y Nadolig ac yn canu'r geiriau ac yn ystyried y geiriau yma. Hallelujah, hallelujah, a'r linell yma, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hallelujah, hallelujah, diwn sy'n fodlon ynddo fe. Mae'n pwysleisio, mae holl bwrpas yr enedigedd gwirthiol oedd iddo farw ar y groes. Ac i ni'n gweld fan hyn, i ni'n canu, yn bloeddio hallelujah. Diolch i Dduw am y ffaith fod Duw y Tad yn fodlon gydag aberth a gyda bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain Hosanna i fab Dafydd. Iesu beinydd fyddon ben. A'r darn yma, am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Dyna sydd yn dod ar hyddhad i ni. Petai'r Iesu ddim wedi dod ac wedi cyflawni a wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni, fydde dim achos i lawenhau. Ond mae yna achos yn ni i ganu yn uchel. Hallelujah. Hallelujah. Wel, gadewch i ni nawr ganu Carol Rhif 22 o Deuwch Ffyddloniaid oll dan orfoleddi.
22. Gewn ni aros ar ein heistedd i ganu hon. am eiriau byddwch chi am i canu mor uchel as i phosib ar draws ein gwlad ni yma yng Nghymru i feddwl am yr miloedd ar filoedd oedd yn arfer tyrru i dir arglwydd a'r ddydd Nadolig i ganu ei glodydd ac eto pryn neb nawr heb unrhyw ystyriaeth. Felly o deiwch ac addolwn. Dychmygwch mynd ar hyd strydoedd y brifddinas yma yng Nghaerdydd ac yn canu allan o deiwch ac addolwn, o deiwch ac addolwn, o deiwch ac addolwn Grist o'r nef. Mae angen ail ddweud ac ail ddweud. A dyna'r weddi. Y bydd na bobl yn ymuno â ni yn ein haddoliad yn y dyddiau yma. Wel, gadewch ni nawr ganu Carol rhif 16. Hosanna, Hallelujah, fe anwyd brawd i ni. Gewn ni sefyll i ganu'r Carol yma, Carol rhif 16.
Ni'n gweld eto yr un pwysles, Hosanna, Hallelujah, fe anwyd brawd i ni, fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Dyna pam i ni'n diolch i'r arglwydd Iesu Grist. Fe nath e fodloni'r tad, fe gadwodd y gyfraith yn llwyr yn ein lle ni, felly amhosib i ni gadw'r gyfraith. Ni'n gallu cadw'r rhan o'n fe, sôn am yr holl gyfraith. I ni'n dod mor fyr, ond fe gadwodd yr Iesu yr holl gyfrifyn, buodd e fyw bywyd perffaith yn ein lle ni fel ein cynrychiolydd. Ond fan hyn, i ni'n gweld agwedd arall, fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Fe dalodd e'r pris. Fe oedd e ddioddef troson ni. Dyna'r unig reswm mae rhywun yn gallu cael ei galw'n Gristion. Nid beth i ni wneud, nid ein hanes ni, nid ein cefndir ni, nid ein magwraeth ni, nid ein crefydd ni, dim byd o'r fath. Mae'r cyfan yn dod lawr i'r hyn mae'r Iesu wedi wneud. Mae wedi bodloni'r tad ac mae wedi talu'r ddyled yn ein lle ni. A dyna pam i ni'n canu'r geiriau yma, Hosanna, Hallelujah. Wel, cyn i ni ganu carol arall, na i ddarllen o'r ysgrythyr yr Efengyl yn ôl Mathew, y benod gyntaf, ac yn dechrau darllen yn y 19fed adnod. Mathew, penod 1, adnod 18. Ac enedigedd yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi dyweddio Mair ei fam Efa Joseph cyn ei dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi gan ei fod yn gyfiawn ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a ewellysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Ac efe yn meddwl y pethau hyn, wele angel yr arglwydd am ddyngosodd iddo mewn breuddwyd gan ddywedyd Joseph, mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig o blegyd yr hyn ac yn hedlwyd ynddi sydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A hyn oll a wneithbwyd, fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, gan ddywedyd, wele morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, a hwy a alwant ei enw ef Emmanuel, yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. A Joseph pan ddeffroes o gwsg, a wnaeth megis y gorchmynasau angel yr arglwydd iddo, ac y gymerodd ei wraig, ac nid adnabu efe hi, hyd onyd esgorodd hi ar ei mab cyntaf anedig, a galwodd ei enw ef Iesu. Bydde bendit Duw ar iair, sanctaidd ef. Dewch i ni nawr ganu carol arall, rhif 30. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atsain creigiau Salem, dyfod y mae Duw, gedi anfeidrol fawredd, nef y nawr, ar awelon cariad brysia i barthau'r llawr. Carol rhif 30 yn ei sefyll i ganu hon.
Unwaith eto chi'n gweld y geiriau yna. Wele fi yn dyfod llefa'r meichiau gyw, atsain creigiau Salem, a dyma'r neges, dyfod y mai Duw. Yr oedd yr Iesu, sef Duw, mab Duw, yn dod i'r byd, ac am achos i ganu, am achos i lawenhau. Ac i ni'n gweld yn bennill ola, dyma'r holl alluog, dyma'r un sy'n dod, yr holl alluog. Heddiw, un i'n frawd, dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw, fod yr holl alluog yn dod lawr i'r byd i fod yn frawd i bechaduriaid fel ni. Yn dod i dalu'r pris i wneud ni yn blant iddo. Dyma holl drysorau diwdod yn y cnawd. Mae'r holl drysorau, holl fendithion, holl freintiau yno i ni. Diwdod wedi dod yn y cnawd. Moroedd, rhad, drigaredd, lanwodd dros y llawr. Dyna'r neges yr Efengil. Perlau gwlad gogoniant heddiw ddaeth i lawr. Dyna achos dathlu y Nadolig. Wel, gadewch ni ganu carol arall. Carol rhif 7. Cyd seiniwn lawen gan mewn hwyl yn fawr a man, ac na fydded neb yn drist heddiw ganed Iesu Grist. Carol rhif 7, gyn ni aros ar ein heistedd i ganu hon. Eto geiriau arbennig. Meddwl mae bennill ola, cyd seiniwn lawen gan mewn hwyl yn fawr a man. A dyma'r linell, nid rhaid ofni angau di, Iesu Grist yn tywys fri. Dyna addewid. Ond yr unig ffordd nad oes modd cael ofn yw bod yr arglwydd yn ein tywys ni. Does dim sicrwydd i unrhyw le arall, i unrhyw un arall. Does dim addewid i'w gael unrhyw le yn y byd, unrhyw grefydd, unrhyw athroniaeth, unrhyw un i chi'n parchu, fe fydden nhw'n gallu dweud pob math o bethau, chi dod ar pob math o gysur, ond does dim un cysur sydd yn sicr fel y cysur sydd fan hyn. Nid rhaid ofni angau di. A'r rheswm am hynny fod Iesu Grist, ni wedi canu'n barod, yn ein cynrychioli ni. Mae wedi byw y bywyd perffaith yn ein lle, mae wedi cymryd y gos, mae wedi talu'r pris, mae wedi talu'r ddyled, mae wedi marw drosto ni.
Mae'r tad wedi gosbi fe yn ein lle ni, ac oherwydd hynny, i'r sawl sydd yn dod at Grist, dwi ddim i bawb, ond i'r sawl sydd yn dod at Grist yn unig, yn ei pechod, yn waglaw, heb unrhyw ymdrechion ei hunan, ac yn galw am drigaredd, yna does dim angen yr ofn yna bellach. Mae'n addo ein tywys ni, i dragwyddoldeb. Dyna'r addewid. Geilw ar holl ddynol ryw, ato ef i ddod i fyw. Dyna'r alwad. Dyna beth ni'n pregethu amdano bob prynhawn di Sul. Bob prynhawn di Sul, yr oedfa yma yn y capel, yng Nghapel y Rhath, ym hanner awr 3, ac ni'n gweddio byddwn ni'n cael y nerth i fod yn ffyddlon tan y diwedd. Tan y bydd yr arglwydd yn ein galw ni adre neu yn dychwelyd, y byddwn ni yn cyhoeddi y neges yma ar ei ddynol ryw ddod at yr Iesu i fyw. Dyna galwad yr Efengil. A dyma beth ni'n dathlu, ganed ceidwad mwyn. Ganed ceidwad mwyn. Wel, cyn i ni cael gair byr i orffen y gwasanaeth, gen i ganu carol arall, carol rhif 24, rhwng foliant o'r mwyaf i ddew y goruchaf, am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Carol rhif 24 gen i sefyll i'w chanu. Cyn i ni ganu'r carol olaf, bydd yn Croesawu'r Nadolig. Hoffwn i ddweud ychydig eiriau ar yr adnod y testun, sef Mathew, y benod gyntaf ac adnod 21. Mathew 1, adnod 21. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu. O bleged e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Hynny yw, mae'r Iesu yn achub. Ac mae'r gair achub yn air gyfarwydd iawn. I ni yn defnyddio'r gair yma yn aml.
mhob cyd-destun o fywyd. Falle ambell waith fyddwn ni'n defnyddio'r gair achub fel hyn yn diolch i rywun am achub ni o ryw sefyllfa. Falle bod chi'n cofio ryw sefyllfa lle bod rhywun wedi dod lan i siarad â chi ac i chi'n gwybod, i chi'n teimlo mae'r sgwrs yn anghyffyrddus efallai. I chi ddim yn gyffyrddus yn siarad am beth bynnag yw neu efallai bod yna ryw embaras, efallai bod yna ryw deimladau, chi'n teimlo dwi ddim eisiau bod yma, a mae rhywun arall wedi sylwi hynny, falle ryw aelod o'r teulu neu ffrind agos, a maen nhw'n dod lan at chi ac yn achub chi o'r sefyllfa. Falle ni'n gyfarwydd ar term yna, ac i ni'n diolch iddyn nhw, dwi'n mor falch, o'n i ddim yn gwybod beth i wneud, falle o'ch chi'n ddiolchgar iawn. Neu falle, ni'n defnyddio'r gair achub o ran, falle o'r cael ein hachub o'r dewis rhywbeth sydd yn anghywir. Efallai dewis rhywun o pethau gweithrychau pob dydd. Falle bod chi, fel fi, dim clem da chi am geir. Ac oherwydd hynny, dwi'n mynd i rhyw gwmni, dwi'n gwybod, sydd yn mynd i chwilio am geir, a mae gyda ni ffydd yn nhw. Dwi'n gallu ymddiried bod nhw'n dewis car, dwi'n mynd prynu ceir yn aml iawn, ond bob degawd neu 15 mlynedd mae'n digwydd, ac felly maen nhw'n prynu un dwi'n gallu ymddiried yno. Pe tawn ni'n mynd i rhyw garej lleol yma lawr yn y brif ddinas yng Nghaerdydd, a mynd lawr rhyw stryd dywyll, a bod yna rhyw garej yna, rhyw arwydd bod yna fargen gorau'r flwyddyn. A bod fi yn mynd i wario lot o arian i brynu car, a mae rhywun yn dweud wrtho i na, dwi wedi checio, dwi wedi gweld yr injan, dwi ddim yn werth e, ac i chi'n diolch i nhw am achub chi o hynny. Neu beth bynnag o brynu tŷ mewn rhyw ardal. Dwi'n cofio unwaith o'n i'n ystyried prynu tŷ mewn rhyw ardal, ac yna clywed ar ôl i ni beidio mynd am y tŷ, bod yna broblem cyffuriau anferthol yn y stryd yna. Ac o'n i'n meddwl, wel, byddai wedi gallu bod yn anodd siwr o fod. Ac o'n i'n ddiolchgar iawn bod ni ddim wedi diweddu lan yn prynu fyna. Gymaint o sefyllfaoedd, efallai bod chi'n ddiolchgar i ffrind, a bod rhyw ddylanwad person arnoch chi sydd wedi rhwystro chi rhag cael eich arwain ar gyfeilior. Neu falle bod ganddoch chi blant, a bod eich plant yn dod yn ffrindiau â rhywun, a chi'n gwybod, falle bod nhw ar y stryd, a chi'n teimlo, wel, efallai bydd hwn yn ddylanwad, a chi'n gwybod, mae hwn yn mynd i arwain fi ar gyfeilior, ac i ni'n poeni amdano ni'n hunan efallai, a mae yna rhyw sefyllfa wedi rhwystro chi rhag mynd lawr y llwybr hynny. Mae yna gymaint o bethau yn does, i ni'n cael ein hachub o ryw sefyllfa. Ond nid oes erioed wedi bod defnydd gwell o'r gair nag yn yr adnod yma. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi enw ef Iesu. O blegyd, efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae'r enw'n golygu fod yr Iesu yn waredwr, mae'n achubwr, mae'n achub. Mae'r pethau eraill cael eich achub, hyd yn oed o fynd ar gyfeilior, yn ddim byd o gymharu a beth sydd fan hyn. Mae hwnna dwi'n mynd yn helpu chi, falle byw bywyd chydig bach yn well, bod chi ddim yn gwastraffu eich arian, bod chi ddim yn colli mas ar dŷ, neu beth bynnag yw e. Ond mae hwnna rhywbeth tymhorol, rhywbeth byr, rhywbeth dros dro yn unig yw e. Ond fan hyn, mae hwn yn rhywbeth llawer pwysicach. Mae'n dweud wrthon ni fod yr Iesu yn achub. Dyna yw ei enw. Does dim defnydd gwell erioed wedi bod, ond am achubiaeth. Os bu achubiaeth o werth yna dyma fe. Mae'r Iesu, ni wedi bod yn canu amdano fe trwy gydol y noswaith hon, yn waredwr, un sydd wedi dod i'r pwrpas yma. Ac am ryddhad, efallai, dyma'n gobeith ni, dyma'n gweddi ni, bod yna rhywsut trwy ragluniaeth wedi dod i wrando ar yr oedfa hon. Nid oherwydd bod yr oedfa hon yn arbennig mewn unrhyw ffordd, ond oherwydd bod yr efengyl yn cael ei chyhoeddi, ond oherwydd yr adnod a'r neges. Falle bod yna rhywun yn teimlo baich drom. Ac efallai bod yna rhywun yn poeni am bob math o bethau. Ac yn teimlo'n euog am bethau. A bod y gorffennol yn dod ar ei penw. A fel mae Pantycelyn dweud, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Dyna be mae'n teimlo fel. Pan ni'n dod yn Gristion, mae e'n teimlo felly.
Mae'r euogrwydd am ein rhagrydd ni, mae'r euogrwydd am ein pechod ni yn neud I ni deimlo'r llwyth yma. Mae'n pwyso lawr arno ni fel pwysau'r byd, fel mynyddoedd y byd. Euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac efallai bod yna rhywun yn dod ac yn gwrando, ac falle ddim yn deall sut maen nhw wedi dod I wrando ar yr oedfa hon. Ond trwy rhagluniaeth Duw, trwy trefniant Duw, mae wedi peri bod nhw wedi dod I wrando nawr. Bod nhw yn gwrando. A dyma'r adnod iddyn nhw, fod Iesu Grist wedi dod I achub chi. A bod wedi dod I ddelio gyda'r argyfwng yr enaid. Dyna pam dath Iesu Grist. A beth I ni'n dysgu yn y Beibl yw hyn. Mae'r achubiaeth llawer gwell nag unrhyw achubiaeth daearol. Mae'r achubiaeth yma yn un ysbrydol a thragwyddol. Eseia 45 adnod 17. Israel a chybr yn yr arglwydd a iachawdwriaeth dragwyddol. Nich cywylyddir ac nich gwaradwyddir byth bythoedd. Am byth. Dyw ddim yn mynd I cael ei amharu am byth. Mae hyd tragwyddoldeb. Dyna yw'r neges yr Efengyl. Hynny yw, mae e'n achub yr enaid ac fydd yr enaid yn ddiogel yn ei ddwylo ef hyd tragwyddoldeb. Dyna'r addewid, dyna'r gobeith. Efallai bod yna rhywun yn poeni nad ydyn nhw'n saff. A nad yw'r enaid, dyn nhw'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd yr enaid. Hynny yw bod ni'n sôn gyda am dod I farwolaeth hyd yn oed. A ddim yn sicrwydd hynny bod nhw'n saff. Beth sy'n mynd I ddigwydd ar ôl. Ond dyma'r addewid, pan I chi'n dod at Grist, mae'n achub chi yn y fan ar lle, mae'n rhoi bywyd ysbrydol I chi, ond mae'r bywyd ysbrydol yna'n para hyd tragwyddoldeb. Am byth bythoedd. Mae'n un ysbrydol, mae'n un tragwyddol. Mae'n delio gyda'r enaid. Dyna'r addewid. Mae'n delio gyda'r enaid, yr rhan o'r person sydd byth yn marw. Mae'n addo, ond mae'n rhaid cofio hyn, mae'n addo'r addewid yma. Mae'r addewid yma yw bobl, nid I bawb. Dyw'r addewid yma o sicrwydd wrth fynd i'r anadl olaf hynny, a'r diogelwch. Dyw e ddim yna I neb ond yr rhai sydd yn Grist. Dyna'r addewid, dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Dyw e ddim I bob iddew, pob un sy'n cael ei geni yn iddewo, nag yw. Mae'n rhai sy'n rhan o'i blantef, sef yr rhai sydd yn dod ato fe. Yr rhai sydd yn dod at Iesu Grist. Neu allech chi roi mewn ffordd ar yr rhai mae'r tad yn rhoi i'w fab, fel rhodd i'w fab. Felly gai ofyn I chi, ydych chi wedi dod at Iesu Grist? Achos mae'r sawl sydd yn dod at yr arglwydd Iesu Grist, at y groes, nid at y preseb, ond yr rhai sydd yn dod at y groes ac yn syllu ar yr Iesu. Dyma'r addewid. Ac os ych chi wedi bod, be welwch chi? Achos dyma be fyddwch chi'n ei weld. Pethau chi ddod at y preseb, byddwch chi wedi gweld gwyrth, y diwdod yn y cnawd. Mi fyddai wedi bod yn arbennig, a'r holl amgylchiadau, byddai wedi bod yn arbennig. Ac am fraint I weld babi bach yn tyfu lan yn berffaith, ac yn fachgen perffaith, yn ei arddegau'n berffaith, yn ddyn ifanc perffaith. Ie, mae hwnna'n wir. Ond beth I ni'n dweud yw hyn, mae'r holl beth, mae'r holl fywyd, yr holl weinidogaeth yn berffaith. Ac I ni'n gweld o'r dechrau, reit trwyddo, iddo bod yn ddyn a'i weinidogaeth, ond yn carlamu tuag at y groes. A beth ni'n gweld yw bywyd perffaith, ac yna yr Iesu yn rhoi ei ddwylo pur ar led, ac yn gwisgo coron o ddrain. A'r hyn I chi'n gweld wrth ddod at y groes, I chi'n gweld un sydd wedi byw ei holl fywyd yn berffaith. Ym mhob ystyr y gair, fe fodlonodd Iesu Grist y tad, ac fe nath I fi ac I chi, i'r rhai sy'n dod at y groes. Dyna'r addewid. I'r rhai sydd yn dod at y groes yn llwythog ac yn flinderog, yn euog, methu dod â gweithredoedd da, yn gwybod os dim byd ganddo chi, yn dod heb obaith, i'r rheini sydd yn dod heb obaith, at droed y groes. Rheini sydd yn gweld un perffaith. Mae wedi bodloni'r tad, ac yna chi'n gweld ar gwaed yn llifo, ac yn marw drosto ni, yn cymeryd ein cosb, yn talu'r pris i'n rhyddhau ni o gaethiwed yr un drwg a phechod. Mae'r gair yma, fe ddath Iesu, o blegyd fe a wared ei bobl o ddyrth I pechodau, fe ddath yr Iesu fel gwaredwr,
Yr un sydd yn achub i'n gwared ni, i'n achub ni o bechod o bob un o'n pechodau. Gwrandewch ar hwn. Wedi achub ni o bechod gwreiddiol. I ni'n cael ein genu'n bechaduriaid, mae e'n delio gyda hwnna. Mae'n delio â phechod gwreiddiol. Fe nath e'n hachub ni o bechodau penodol, sef y pechodau ni'n neud. Hynny yw, ni'n cael ein genu'n bechaduriaid, ond oherwydd hynny, i ni'n pechu. A mae yna ddau broblem. I ni'n bechaduriaid sydd yn pechu. Fe nath e ddod i'n hachub ni o'n pechod, o bechodau agored, rhai mae pawb yn ei weld, allan ni restru pentwr, fi'n gwybod mae pobl di weld, allai restru digon o bobl, byddai'n gallu restru y pechodau maen nhw wedi weld yno fi. Ond hefyd, mae e'n achub ni o'n pechodau cuddiedig. Mae'n achub ni ac yn delio â phechod y galon, y wefus a gweithredoedd. Mae'n achub ni, mae'n waredwr o'n pechodau o'r hyn aw nawn a phechodau o bethau naw wneithom. Mae pethau ddylen ni fod yn ei wneud, naw wneithom ni sydd yn bechadurus. Mae'n achub ni o eogrwydd ac o gosb a nerth pechod. Unwaith i ni'n dod at y groes, mae pŵer pechod yn cael ei ddinistrio ynom ni. Mae'n achub ni i'r nefoedd pan y byddwn ni'n rhydd o bob dylanwad pechod. O dyna diweddadaeth pan fyddwn ni yn y nefoedd, pan na fydd y bechod yna, a ddiwydion. Mae Titus 2 adnod 14. Yr hwn a'i rhoddes ei hun drosom, i'n prynu ni oddi wrth bob anwiredd, ac i'n puro ni iddo ei hun yn bobl briodol a wyddus i weithredoedd da. Dyna arwydd rhywun sydd wedi dod a syllu ar Iesu Grist ar y groes. Mae wedi gweld mab Duw, yr un perffaith, yr un talodd y pris, yr un sydd cael ei gosbi yn lle ni. Ac mae e wedi dod i'n maddau ni, i'n prynu ni, i'n puro ni. Dyw'r Cristion ddim eisiau pechu dim mwy. Fe fyddwn ni'n pechu, ond dwi ddim eisiau. A pa mae e'n pechu, mae'n torri galon, ond mae'n cofio, mae Iesu Grist wedi maddau i mi pechodau'r gorffennol, presennol, a'r dyfodol, am waredwr yw'r Iesu. Ond am angen sydd ar ein hyneidiau ni. Ac felly os oes yna rhywun yn gwrando sydd yn llwythog ac yn eog, ac ddim yn gwybod pa le i droi oherwydd yr eogrwydd yma, dyma lle sydd angen i chi droi, at Iesu Grist. Dewch ato fe, achos dyma pam y dath yr Iesu i'r byd, i achub eneidiau pechadurus colledig. Ac wrth ddod ato, mae wedi addo na fydd yn troi neb i ffwrdd, ac fe fydd yn maddau'r cyfan. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Wel, gadewch ni orffen ein gwasanaeth, ac wrth i ni orffen y gwasanaeth, gewn ni Croesawu'r Nadolig, trwy ganu Carol rhif 15. Heddiw, llawen ychwn. Fe fydd e'n heddiw, siwr o fod, o gwmpas y munudau hynny, siwr o fod, erbyn i ni dechrau canu hon, yn sicr erbyn i ni orffen canu'r garol hon. Heddiw, llawen ychwn. Na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Ac yna, na ni ganu gyda'n holl nerth, Iesu bendigedig. Fyddo pwnc ein can, fore dydd Nadolig, yn ei eglwys lan. Gadewch i ni sefyll i ganu Carol rhif 15.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.